Udong, o, bunay. Hello, mga kabraks. Kadadatong ko la tikang eskwelahan. Ginugutom ako, waray sura. Bali, maggigisa na la ako hin sardinas. Nahiuna ko ngani ibutang dida an sabaw han sardinas. Nagmali ako. Dapat ngay-an sibuyas la anay. Hagi daw, kay magutom na man ini. Uy! Tapos yana, yana na in ungod. Ibubutang na iton sardinas, gigisahon ta na. Asya it pinakatama na iton, mali ako kanina. Hido! Asya ini it aton pambansang ulam, ang sardinas. Kay ano, asya it pinanahatag ini basta may-ada relief. Di nawawara iton sardinas. Yana naman ibubutang ta na iton aton udong. Ang pinakahihintay ng lahat, udong. Unom ini ka plastic nga udong it akon lulutoon yana. Yada naman talaga. At syempre, lalagyan ng Magic Sarap. Ay, butangan ta naman hin asin. Itong ginluluto kay para may-ada niya rasa. Siya daw. Asin. Mga dinagmit-dagmit nga pagluto. Mapighap may panamon. Udong, tikang pa ha bakayawan. Amon sura yana nga udto. Nagutom ako kay tikang pa kagab-i. Para kaon pa hin luto. Pero, kada akon ginluluto. Madali la hiya maluto. An akon kunta plano, bunay la. Bunay nga may sardinas. Kaso, pares man la nga istorya, butang ko na rin udong. Nakainom pa ako hin sabaw. Asya iton. Tas bubutangan ko na la hin bunay. Butangan ko na la hin bunay. Paladkad na. Ibig sabihin, madali na ito niya. Palawi, nagiginaang ako. Asya ini it kaluto't pobre. Sarap. Tapos bubutangan ko iton hin bunay. Dida na ngani an bunay, ibubutang ta na ngani dida it nakaladkad nga aton udong nga sinabaw. Actually, an akon plano talaga hiton dida la, kay mag-aano la ako, magsasardinas nga binutangan hin bunay. Kaso kay karayod ko hin sabaw, so mag-uudong na la kita, di ba? Marasa pa. So, asay na ini. Butang ko na hin bunay. O, di ba? Parehas la nga istorya. Nagamay da pa lugod sabaw. Asya iton it kaluto, dinagmit. Tas padadakuon ta it kalayo. Para maluto diretso, waray na tarataklob hiton. Ay, asya it maupay hit may-ada stock nga ano, pag waray ngani ako uudong, na-order ka Shopee. Han una. Kay tikang pa hiya Cebu talaga. Eh, kinukulawan ko la kon tikang diin. Kay it ira didi udong dinhi, di ko marasa. May-ada niya nanam, parang not good na nanam. Huhuy. Ayan, kulawa ta na. O, asay na. Luto na hiya. Dagmit la, waray ngani pag 30 minutes. Uy! Tikang pa kagab-i waray kaon luto, pero sige ta kaon biskwit. Iba gad la gihap talaga iton kuan, iton luto kinakaon. Sarap. Asya iton it maupay. Tapos, makaon na kita. Makaon na kita, mga kabraks. Pangaon. Yada. Ora hin gutom. Ora talaga hin gutom, mga kabraks. Di ba? Amo, sutan nga tanan hin udong. An ak ginluto. Udong, may bunay. O, di ba? Yada. Ooh, karasa. Bagay ini kay nauran. Hurat. Dida na. Kay nangaon na hira kanina, an ira sura, pansit canton. Kay ako, kay warak udong, o bunay. Pangaon, mga kabraks. Pangaon, udong it ak sura. Nagutom. Kay bunay. Ako, ako. Hindi ka makita. Karasa ba? Magutom, ura-ura. Diri ko kaya mag-diet ngay-an. Nak, pagpapandakat, nag-ikis-ikis na. Kay masuol na ulo. Ari nga sa electric fan, ano? At cool, wala taga-video, kay self, ano kita hini. Pangaon.